Nimbanto ki twenerete igoro? Ababoraka, chintakana, abamenyi. Togatigera ng'a abakungu baria abasacha bare moyo, mokona konyuga-nyuga ababoraka, mokona kobabekera amagisi, mokobaura ayande, mokona kobasiomeria ng'a baba gese natenenerete inse aa, ee baratenenire. Baratenene, omokungu nyene nakamanyete gose, naende tari ere rioka baratenenire iga, ba ero neria gatato. Timanyeti gose rakare naye Isaya. Ogoteba nachakire gosoma ebuku. Isaya 25 ebibungo bitano bitato na kianda. Naye ekiao inchera kere. Omanyete onye oyo omosacha oye okure, omwana ore kerasi isano na ibere, naende omwaka ogocha isano na ibere akobera, irenge akogenda. Bono oyo onye okwereirwe, naende nere ogocha gokwerwa, obe ase ayio aye gochaka igo. Gose mori gosoma mong'ana riria ekoranderigwa bosa mokwete gosoma? Ng'aki monarete? In 47 nateba verse 8 and 9. Ase ayio, bakungu baria banchete kwegokia, igwa amang'ana aya, Aye oikaransete na kwegara, gwateba ase enkoro yao, Nani kama mimi? Onde tari otatiga inche bweka. Ee bono, tingotigwa inwe omoboraka, gose tingokwerwa abana. Amang'ana aya abere bono, ngogochera are mobasokano ase rituko erimo, abana bao mbakwe, na omosacha oo akwe. Obe omoboraka, ayio onsi nagochere, nonya oborogi bwao na oboringori bwao bire ebinge mono, ng'a nominyoka boki igo ebeterereti. Bono bono nonya nkwabekire magisi, karabeke amake, ekiagera aya make mambia naye okobekerwa amange. Nonya nabang'ina mbare chikorera, abagenki. Ekero omong'ina omomura oye akuure, nanyuome omoiseke rende konya banyorire abana babere, omogenka omotebi ng'a iga tokomenya. Aye chaka esabari iga kere kende bw'ebiana bibere nabo okonyora ase okogenda. Na aye bono aye omogenki, aa omogenki, mogenki ntoigwanaine? 15, 15 verse 8 and 9, Jeremiah. Eki nekiabagenki. Gosoma more. Kiakera nonya esabani aye, tiga etebe. Inche nabasongire ase emechie yonsi y'ense, naitire abana babo, nasiririe abanto baane, ekiagera tibang'onchokereti. Ee bono, ababokungu ababoraka batigaire abange mono kobua omokenyu o nyancha. Narentire abaiti, baitire abamura mobaso, erio batigire abang'ina. Narentire obororo na omoondoko, erio bono abakungu baria abagenki baiborete abana batano babere, iga akogireka ase engencho y'emechando, erioba ri'obogima bwaye riagure komore mobaso gati, gochia notigera igo. Oria okogenka, ere gochia nomoremu orenge, ekero are gotebigwa ng'a omokungu oremereri, iga are goteba ng'a bono rende nkore ki? Ninche ndagende ense achiire, ere tagokora ng'aki? Gochia ere are koiraneria, Aye, riria buna omonto ateba ng'a omong'ina ominto rende bono ense eh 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 kiaba ng'a yaya, bono rende tiga komokwanera, bono torabe atogokwanera, igo namatanga twacha. Kei! Igo gokona kogenka, nagotebetie igoro ng'a gokorema engoro, karareme ere naki? Enyene, igoro amang'ana namaonchoreri. Onye gokonya gokora-kora buna orengereretie ng'a aye mochando oito ogocha bwoo, igoro naende nagotebetie ng'a nonye kobwate abana saba, bono ogochia omogomba nabatari, ekiagera omogomba bono nkoigora are, lakini aye abana saba nigo bagokoigwa biusasa. Bono Nyasae atokonye aria ase tore, tobaisa konya koreng'ana ng'a bore omuya kobua oyo ore moino aa. Ababoraka mbare nabarabwo emechando emesa, agotigerwa eburoti, agwenerete korema, otiga korema, obeke esimi koboko, ng'a yaani esimi noro omogondo. Ribaga bagachiire mogondo na omosacha barema, bono gose omosacha akwa, nonya nomokombe tamanyeti ase bakorete ki. Naende bono tiga ang'ee gokwana, tari komanya ng'a aa ng'ai ngokwana, nki ngwenerete gokwana, ere riria aigwe ng'a ng'a nakwana, riria agokwana kende gionsi kegocha omotwe, baminto naro ase onyorire, igwa, First Timothy, Timotheo entang'ani isano, ebungo ikomi na bitato, abwo nabwo aba ababoraka baria nabatebeti bureki. Uhuru na Kasi. Atagenda mogondo, ng'ina biara amachani aborie ng'a baba, ekeginga keria rende nkwarenge korema, oche okomera erimo, omong'ina, sioka omonwa, amang'ana ainyeire riese kwarusia. Inche nakwere tu, tintigereti monto ogonchika eki ngokora na eki ntari gokora. Mong'ina osieke omonwa, ekiagera okanigwe. Na omong'ina agarora riyianda ng'a anga nkwabeka ebichokoro binyore eke bigotamera. Bono bono noare, tamanyeti nonya neki abana bakoria, ekiagera tari gochia mogondo. Gosoma mwana amo nayio, amo nayio beorokereirie koba aboro. Yaani barabwo baegesirie ase ekende, komoigwerete mwarusubera, naende moganyere bwachia emima moino, nonye nepomu neyakwa. Igo kobanto bakobuna epomu yakwa, ee, mwachia emima, ee, ee, igo narusubera noakorete ki? Noyamonyora, ekiagera tabwati mogambi. Erio naende bono tari oboa bweka, igo bare abatoratoria, ee, bakwerosia. Baminto naye gokorwa omoboraka, kaba omoboraka bwechogete, kaba omoboraka abanto baratebe naki, ee, ee, abanto ngotigwa bare, batigirwe are, gaki noyo ng'a aratigeretwe, lakini okorire amang'ana amanene, ekiagera nonya mbiana gwatigeretwe bitato, naende mbirenga bire. Monto bono otigerwe ebiana bitato gochia biarenge ang'e are korenda, omanye koreta orotongo, baba ontugi, baba obote, baba obiche, baka amarieta abore akobiroka. Oroche onye amarieta akobora akobiroka, ekibe ekibikori, kera ki nkero, ekibikorarera rende. Bono naye okoba omoboraka, kaba omoboraka bwechogete. Yaani omanyete ng'a inche igo natigumbora, ee, bono nki ngokora? Ng'ende mogondo, nkorwa mogondo nkore kere ki? Nkore eke na eke na eke. Onye kore omoboraka, okonyora ebinto uhuru na kazi, aye ase ogochia na egesunte, bana aba nobasomie chisukuru chinene, mbakogokonya. Inki? Omong'ong'o oyo ore moina oyo ong'anya, ong'anya korwa bwoye ogatora bwoa. Igo okorusia ebinto korwa moino aria okorenta aa, oria okourwa, igo akonya goteba ng'a ebi akonyora negete akora ng'aki, negiancheirwe rusa, giancheirwe rarai. Ero narenge nkwana igoro y'abakungu, naki naratang'anerete ababoraka, bono ndete omokungu general. Gokoba omokungu, Bibilia egoteba ng'a omokungu omong'aini nki agokora? Akoagacha mwaye. Naende Bibilia gegokana ng'a mokungu taetwe obogambi, lakini emechie emenge mbarabwo bakogamba? Abakungu. Mosacha tagokwana ibubu, oamochani akwane ngokumia are. Omokungu agokwana nomosacha okana akamwana karia kaye agaisia anyore bwango nyuma kanyorire abaiseke ikomi. Takomotebia kende gionsi, naende takumegwa. Iroka tiga aegwe obotureti, ee, gaki, na agochakera obogambi. Abwo ekero ki'eke, inche omanyete nomonto ogoika ase epanari y'abasacha abange. Igo orore buya, orore buya, abasacha abange, orore buya. Bono ribori neri, omong'ong'o oyo otare gokoreta, onye na bono nseino okare, anga nokwaegwa obotureti? Naende, onye na bono nseino okare kona gosumaeri, anga esumaeri eyio nkororekana ere? Nere gaki chigita echi nchinyanchere, hee, naende gagotiaberire rigori riao. Ee, anga ere nere esani ekare kobuga. Bono omong'ong'o oyo nabo ogokomboa tokagokonya, lakini bono toyorochi gose nkende. Nemechie emenge yagure, ekiagera abakungu nabwo bagokora ki? Naki nabateberetie igoro iga, Abasacha aba bakorokwa abarandia, aba abarandia ababureki, aba bagosoma ebuku babeka ebinto biabo, Bibilia egoteba ng'a chinyomba chinyinge bavamiire nechi'ababoraka. Naoma Bibilia oiseme. Mariko ikomi na ibere, ebiungo sarasini na nane na arubaini, chinyomba chi'ababoraka. Chidini chinyinge, ababoraka nabwo baichire oo, ekiagera nabwo agotebigwa kende gionsi onya kobwatia. Tari kobwatia eki ebuku egoteba. Soma bono. Karatiga, ababoraka naende b'amariko, aande taigochaka igo, amang'ana aye tari aa 12 38. Ee, nabo nimanyete. Ee. Akabatebia, Ase okworokereria kwaye mwerende. Igwa, naye gokoba Omokristo, erende korwa ase aborokereria ba gento ki? Omonto gagokwana ekebugo, gagogekwoti, ogokwoti igo ng'aki? Omanyete inwe moramombasirerie egesongo, ekiagera abakungu mbachieti sukuru. Ogokwoti igo ng'aki? Ekero agwatore ekebungo, moborie ekebungo keria gwateba, ng'ai bono nkogesoma? Tagotegerera bosa ng'a ng'a omorandi nache aa agateba, Aye, mwerende korwa ase abaorokia ba gento ki? B'amariko. Nki gekogera bakwerenda? Eh. Abakungu kobarorire omosacha nyaganchu ntambe, yaani iga akong'ororire Yeso bw'amaregati, bono nomotebi kende, taikoigwa. Torakora. Ee bono, eriki aria bosio, arabu, eh, ee bono, eh, chinyomba chi'ababoraka nabo bakobera, eh. Obotambe bang'ina banchire, narangerigwe baisa, baisa norangerigwe. Aye okorangerigwa turende ng'aki gete aye nobweri, osaba nonya negesongo, osaba nonya nekegere, yaani chiruga chinyinge, erinde oruga oyo ere nere ogosaba buya. Amasabo amatambe naro abakungu banchete. Naro aya tokonya gotunya ng'a ng'ai moigwete omosabi omuya are, ng'ai moigwete gento gete kere, ekiagera ntori gosoma mariko. Naki akora Bibilia egoteba ng'aki oyogosoma akore ng'aki? Naende igwa, ekero Nyasae agoteba ng'a oeire abakungu batangase amang'ana, 68 verse 11 Psalms. Togotangasa amang'ana onye tori gosoma buku. Amang'ana oratangase naye ebitina bi'ekenyoro, na ase ekenyoro giaikire, ekiagera ayio aro tatageti buku. Saburi sitini na nane, emungo ikomi na kemo. Bakungu. Omonene akarua ogochika, omoganda omonene bw'abakungu, igo, nao ekebungo eki kererete abwo, omoganda omonene bw'abakungu orarie amang'ana ayio. Naende abakungu aba ekero bakoraria amang'ana aya, bachakere arari, korwa arari. Bono nabo omokungu akoraria amang'ana amaya, gagokwana aria buna echarani gose na esuti, gwakaga ng'a nabo, lakini nyomba ngige karoo. Tai koigwa omosacha akobana bono aye ngento ki? Bono aye ngento ki? Abasacha mbare ng'a omaete inche nkorora abasacha emegoye, megoye ki? Moto omomwamu gose ememiso? Chei! Nyasae atokonye gatokoraria amang'ana aya, ritang'ani torachaka korwa arari, korwa nyomba, ende gatogosoka, abanto bateba ng'a ee, gaki omokungu oyo ere, egento agokwana nobomaene gekorete ng'aki? Yaani ng'ai ora omosacha arakwane egento, omotogonyere bosio bw'abanto, orwao naende orengererie ng'a nonya nemeremo ore. Omanyete, nyaboka akamanywa ng'a onye gotagete nyaboka agotegerere aigwe ng'a nki ogokwana, motebi ng'a chibesa igo chichire etebe naende echinde nchikare arari. Osio omobe akarenta amaraba akabeka agaisa goichora etebe, akareta chitongoro akabeka korwa igoro. Ndagatebia nyaboke ng'a nyaboke, chibesa echi nkorari tore, oroche akatocha korusia etebe igoro akatoire inse, na echinde ekebe ekegima ng'ai chikare. Nyaboke agakaga nabo, nomanye ne chibesa chioka chiare. Bakungu ntokobucha amaraba tobeke etebe rende ekero abageni baroo, rende gwa gwarasumari igoro agwo netoyie korwa ng'umbu etaraika Kenya, nonya nomogeni okaga nabo, kumbe chingiki nchiri. Bono ekero kwamoeire aibu ase abageni, eri ki kiaba? Yaani omosacha tagokwana kende, amochanie akwane iga, nario arakumie. Igo okomoroni obo nomokoba esese na eng'iti, ande korocha ase edini. Korambwate okoboko. Omomaene tagokobera kende ekiagera otaigwa omosacha, bono nomomaene ere takobereti kende. Imoka abang'ina aba abanene, ekero abana basomire iga baroche ng'a ebinto biachakire koba buya, yaani akong'a omosacha oyo ng'a ingochia abarogi nimbaererie egieseri nyowe. timorogi. Aigwete ng'a abaereria abakonye gochia aria iga, ende bamogusui. Onye nkwamanyeti omosacha oyio asirete abwo ka. Ango ogwateba ng'a nonya nkebere chu, nonya nkeronche igo, tiga kende koba oo, ekiagera amang'ana nare gesirete. Lakini eki ntori gokerora, atokorora ng'a gaki ng'a ng'a ng'ai ngochia omonto amorusia, erinde nchake koragera inche bweka. Gokwarageire aye bweka amatuko abere atato kwabota, Erio gokwabwatire bono amang'ana y'ogotaara taiyo, tori konyara gotaara, omobere ogoita boki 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 boki, gochia kogenda nyagitari, gwatebiwa ng'a omong'ina ere lifestyle yao nero yakorire ki? Ee, enchera omenyete nero yagerire. Omong'ina nkoratare ore namagoro? Ng'a yaya tata, ayio ndatare gochia. Na rero abanto gotara bare namagoro, epigipigi egokwoyia korwa gesieri? Ng'a ee. Genda bono orakore egesasaisi ake, tata, nkore egesasaisi inyare, ekiagera kwarire, gwakayagire, naende buna otagete okayaga aye bweka. Aye bono Nyasae atokonye ase gwachaire gwaikire, Nyasae akwabere, naende otige Roho, erinde tochake orogendo. Igo buna abagaaka aba abagotu bagokwana, 21 verse 19 Proverbs, Abagaaka aba abagotu, neki naki kiagerire bakure bwango? Akorora ng'a gochia ninkundu onche tindochi gento nkonyete, ekiagera iga iga amenyete enchara, iga amenyerete obwoba, yaani okong'a omong'ina nache antige, omo bono ribaga yarenge bwoye, bono yaonchokire, omong'ina nache akore gose ng'aki? Mbuya. Mbuya komenya ase ense y'erooro, kobua komenya nomokungu omonyariomana, naende omonyandamwamu, otatageti mogaka akune kende, otatageti mogaka aegwe kende, otatageti koigwa ring'ana omogaka ase amato aye. Gaki ekero omaete kayaikire chingaki, akobanga esabari ogenda buna ebirengererio biaye bire, kogoteba ng'a omogaka, omogaka nki ngokorera omogaka? Mogaka ki eke kiariete magena bisera, na ime y'edini noo akorete ki? Ee, otana gosoma Jeremia 31 verse 22, omogaka ngento ki ase ebirengererio biao bono? Jeremiah 31 verse 22, Abakungu mbare ababe ekegori eke egeke eke getabwati magenderero, are omochie bosa, chibesa omosacha akorigia, omoama agacha gochia abwo, inchiana kororekana eki chigokora, yaani are obosa, atabwati progress. Omanyete nonya nekero orakwe omosacha natebigwe ng'a pore rende bono omokungu okonyorire, iga agoteba ng'a neria aye riaika, na inche eriane inchera rikorete ki? Ekiana kende kware gokora ngekoreti ki? Bono naro okorugukorera oko na goteba ng'a baba, kende kwanyorire kwang'ana abeka monwe, riaria abwo nkomenya ore, otainyigwete korera yane noria oimokererete igoro buna omorwaire. Bakungu baria bamenyetie ebirengererio chinka chiabo sobo ase baiboire. 45 verse 10 Psalms. Oyogosoma, gose mogatiga gosoma. Ngoika, ee, eyio inchera miokare, inche na eyio natuma, gose karasome ase engencho kwayenyorire, ngoika ririri orabe. Abakungu baria bakogokorera, ngoika ririri oragenderere kona koong'anya. Aye omoiseke one otari omwegenwa, Omonene natonge ring'ana riiyia ase ense, omokungu nare okorenda omosacha, full stop. Nonya ekebungo eki kererete abwo, nare kwamanya goteba ng'a yaani inche inche nimbwate emeremo aria bwane ngokora, na omosacha noyo are, noyo are, aye. Ng'o nokomorugera? Bang'ina abange batigete emeremo kare, okong'a rende bono, rende bono, yaani tamaeti gose naragera, tamaeti gose nanywa engori, tamaeti egento kiagenderera, mogaka nomorwerere, tamaeti gose na nota mogaso, gose nasokigwa, gose nesiria, lakini ekero akure, kwanyora okoberabera, ogochia gotebigwa pore, amariga riaria inche timaeti ase akorwa. Nkumi ng'a riyianda eri ria bono ng'ai riachiete riri konya omogaka arwarete. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point, take a step forward.